Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bu Haberler informatsion programması, studiyada Midat Halilov buluna. Bugünki yayınımızda böyle vaqialarnen tanış etemiz. Qırımnıñ işğalci mahkemesi ukrainalı Andrey Zahteyni altı buçuq yılğa mahküm etti. Maydanda qanlı davanıñ yıllığı, Aqyar sakinden iñkilâp ikâyesi. Epidemiya dalğası, Yaltada adamlar kütleviy şekilde suvuqlana. Altı yarım yıllıq kürek cezası. Qırım işğalci mahkemesi ukrainalı Andrey Zahteyge böyle qararnı çıqarğan. Onı Rusiye politsiya hadimleri 2016 senesi avgust ayında tutıp alğan ediler. O vaqıt FSB Ukraina diversantları tutulğanı aqqında haber etken edi. Olar terakt azırlay, ondan da ğayrı Ukraina içün istihbarat toplay ekenler emiş. Andrey Zahtey ve tutulğan başqalar endi SİZOda bir yarım yıl oturğanına baqmadan, Ukraina akimiyeti olarnıñ qabaatını red ete. Amma bugün Andreyge qarar çıqarılğan. Tafsilâtlıca Enam Bulatov aytıp berir. Andrey Zahtey Lvovda yaşap, Moskvada çalışa eken. Soñ Rusiye vatandaşlığını alıp, ilhaq etilgen Qırımğa köçip kele. Anda Rusiye küç idaresiniñ hadimleri onı tutıp ala. Fevralniñ altısında tanış olmağan birisi maña telefon aça. O, Yuranıñ adından telefon aça eken. Men gece saat 12 Armânsk yanındaki Risovoye köyüne ketmek kerek olğanım aqqında ayta. Yuqu olğan bir gruppa adamlarnı almaq kerek ekenim. Bu kezinti gizli tutmaq kerek, körüşüvde olar başqa malümat berecek ekenler, dey. İşte sorğuda Zahtey bu şekilde müşterisinen körüşmege ketkeni aqqında aytıp bere. Tevqiften evel Andrey aydayıcı olıp çalışqan. 2016 senesi avgustnıñ on altısındaki bir reys vaqtında Rusiye telükesizlik hadimleri onı teraktta şeklep tutıp alalar. O zamandan berli bir buçuq yıl içinde o SİZOda tutulmaqta. Anda Andrey Rusiye vatandaşlığından vazgeçe. Böyle çekiştirüvlerden ve körgenlerinden soñ, elbette, sağlığı zayıflaşa, daima hastalana. Anda dayanğanlarından soñ qolları uyuşa, baş ağrısı çekiştire, beli ağırta. Psihologik ceetten de qıynala. Özüñiz de añlaysıñız, qorantadan uzaq qalmaq pek qıyın, amma o bir şey yapmay, sabır ete. Oksana ömür arqadaşınen pek siyrek körüşe. Balası küçük olğanı sebebinden Qırımğa sıq barmağa imkânı yoq. Lvov vilâyetinden anda barıp kelmek içün beş kün kerek. Em de ucuz degil. Bugün SİZOda keçken bir buçuq yıldan soñ işğalci mahkeme qararı çıqardı, diversant denilgen şahıs altı buçuq yılğa mahküm etildi. Bu adaletsiz ceza, ep saya uquqimayeci Aleksandr Sedov. Prigovor Andreya Zahteya ya rassmatrivаю vse-taki kak. Andrey Zahteyniñ ükmü uydurılğan dep tüşünem. Çünki baştan Andrey Zahteyge qarşı uydurma qabaatlavlar qullanmağa tırıştılar. Yani onı başta aydulıqta qabaatlap tuta ediler, soñra diversiya degen maddege deñiştirdiler. Şimdi ise ükümde vesiqalarnıñ uydurılması ve qanunsız vesiqa alınuvı da bar. Andrey Zahteyniñ adliyecisi apellâtsion şikâyet azırlamaqta. Bundan evel ukrainalı apiste qalacaq. Enan Bulatov, Muslim Umerov, Haberler, UA Qırım. Yaltada yañı suvuqlanuv epidemiyasınıñ dalğası. Şeerde artıq 217 hasta qayd etildi. Bunı Rospotrebnadzor haber ete. Soñki aftalar içinde hastalarnıñ sayısı 93 kişige arttı. Amma epidemiya sıñırı daa keçilmegen, dep haber etile. Grip hastalığı Qırımnıñ başqa şeerlerinde de bar. Öyleliknen Keriç ve Kefeniñ bazı sınıflarında endi karantin ilân etilgen. Lenino qasabasında mektepler qısımnen qapalı. Bu yıl başından belli Qırımda 6000 insan hastalanğan. Ukraina tarihinde eñ balaban kiber-ücüm Rusiye tarafından yapılğan. Bunı Amerika Qoşma Ştatları ve İngiltere ükümetleri bildire. Böyle noqta nazarına Avstraliya ükümeti de qol tuta. Rusiye tarafı bu beyanat aqqında daa izaatlar bermedi. Bu ücümge NotPetya adı berildi. Virus da 2017 senede iyül ayında kenişlemege başladı. O, Avropa, Asiya ve Amerikağa milliard dollarca zarar ketirdi. Amma Ukraina episinen ziyade zarar kördi. Virus Ukrainada yerleşken bankların yarısına kirdi. Olarnıñ arasında Natsbank da bar. O, banklarnıñ malümatını sildi. Bu vaqiadan soñ bir çoq ukrain şirketleri ve devlet müessiseleri öz işini toqtatqan edi. Olarnıñ içinde metro, ava limanları, energetik şirketler de bar edi. Virus bir çoq halqara şirkette tesir etti. Dört yıl evvel, fevralniñ on sekizinde Mustaqillik meydanında insanlar qurşunğa tizilgen edi. Bu künü küç idaresiniñ hadimleri ve Menlik inqilâbınıñ iştirakçileri arasında deşetli çatışmalar başlandı. Adamlarnı köteklep, üstlerine buzlu suv tökülgen edi. Faaller ise köpçek rezinasını yaqıp, Berkut hadimlerine taş ve molot kokteylleri atqan edi. İlk zarar körgenler peyda ola, Berkut faaller tarafına granatlar ata. Kiyevniñ merkezine BTRler kele, Zenaatdaşlar şurasınıñ evinde yanğın çıqa. Faaller binada olğan adamlarnı çıqarmağa başlay, qurtulıp olmağan şahıslarnıñ sayısı bugünki qadar belli degil. Fevralniñ yigirmisinde meydanda kütleviy atışlar başlana, yaralanğan ve ölgenlerni almaq içün silâsız insanlar ateş meydanında ağaç qalqanen keçeler. Aqşam Yuqarı Şuranıñ acele toplaşuvında silâ qullanması yasaq etile, bu qarar üç künlük qan tökülmesini toqtata. Bu vaqialar neticesinde elâk olğanları soñra Nebesnaya sotnâ dep adlandıralar. Olarnıñ episine Ukraina Qaraman unvanları berile. Aqyardaki Anatoliy Dekin meydan vaqialarını başından soñunace keçken adamlardan biri. O, Kiyev şeer memuriyetiniñ elge keçirgenlerde iştirak etken ve barrikadalarda turğan adamdır. Qıymet inqilâbı aqqında ikâyeni Yelena Solonina diñlegen. Beş yıldan keçken soñ Anatoliy Maydanda dolaşa. Oña köre, şimdi Kiyev canlı, amma o vaqıt cenk meydanına hatırlata eken. Aqyar sakini içün cenk 2013 senesi Maydandaki facialı vaqialar vaqtında başlana. Anatoliy Dekin Kiyev devlet memuriyeti mudafaasınıñ iştirakçısıdır. Kiyev devlet memuriyetiniñ zapt etilgen vaqıtta o, ücüm etken Berkutnı birinci olıp körgen soñ, başqalarğa haber etmek içün trevoga dep qaçırmağa başlağan. Tri avtobusa Berkuta vozle vıgruzilis vozle TSUMa. Üç avtobustan Berkut askerleri TSUM yanında çıqıp bu tarafqa çaptı. Adamlar oturıp raatlana, tütün içe ekenler. Yol boyu olar adamlarnı yaqasından tutıp fırlata ekenler. O vaqıt ücüm etmek istegende Berkut gaz qullana. İştirakçiler sağ qalmaq içün sılaq maskalar taqıp yüreler. Kiyev devlet memuriyetiniñ binasında barrikadalarnı quralar. Bu basamaqlar üstüne temizleyici, atta yağ bile töktiler. Yemek mahsulatlarını tökmege olamay edi, amma o vaqıt başqa yolumız yoq edi. Berkut merkeziy kirişten keçse, bu yerde yıqılırlar, soñra ise biz olarnı qarşılarmız dep, olğan bütün basamaqlarnı azırladıq. Onıñ sözlerine köre, bu, olarnıñ birlikte qazanğan birinci ğalebesi edi. Berkut keri çekile. Anatoliy o çatışma aqqında tebessüm ile ayta, amma birinci ölgenlerni hatırlap kederlene. Onıñ sözlerine köre, insanlarğa ateş açqanlarda qorqunçlı olğan, amma kimse artqa çekilmegen. Sojaleniye o rebâtah pogibşih. Ölgenlerge yazıq, amma kimse kel qaytayıq dep aytmadı. Qorqsaq da, er kes yerinde qaldı. Berkut insanlarğa silâdan ateş açqanını ve sersemletici granatalar qullağanlarını da hatırlay. Oni na krışah i sıpali po nam, vı predstavlâyete? Nu, eto, Olar töpeden üstümizge sersemletüv granataları ata edi. Em daa çoq zarar ketirmek içün granatalarğa skotçnen taşlar bağlağan edi. Betniñ yanında patlasa fena olacaq. Bunıñ neticesinde birisi közlerinden ayırıldı, tek köz oyuqları qaldı. Anatoliy iç bir şeyni unutmağan. Aşhaneler qayda yerleşkeni, çadırlar qayda turğanını hatırlay, barrikadalarda qaldırım taşlarını taşığanını ve insanlar biri-birine nasıl yardım etkenini hatırlay. Maydandan soñ Anatoliy yardım etmege devam etti, ATOğa göñülli olaraq qatnap başlay. Anda yapılğan fotosüretler ve yarlıqlarnı ğururnen taqdim ete. İnqilâptan soñ o, Kiyevde qalğan, çünki Maydan iştirakçisi olğanı içün ilhaq etilgen Aqyar yolu qapalı edi. Yelena Solonina, Ruslan Halapov, haberler, UA-Qırım. Rusiye Qırım ilhaq etilgende zapt etken Ukrayina arbiy tehnikasını tamir etmege niyeti yoq. Bu aqta Rusiye Devlet Duması Mudafaa komiteti reisiniñ muavini Yuriy Şvitkin haber ete. Onıñ sözlerine köre, Moskvanıñ kimsege borcu yoq eken. Ukrayinağa Qırımdaki gemilerni qaytaruvını ise iyi niyet kösterigici dep ayta. İşğal vaqtında Qırımda Ukrayina gemilerini tamir etilüvini Rusiyeden Ukrayina Milliy telükesizlik ve mudafaa kâtibiniñ muavini Mihail Koval talap etken edi. Vladimir Putin daa evel Ukrayinağa Qırımdaki arbiy tehnikanı qaytarmağa azır olğanını kösterdi. Söz onlarce gemi ve uçaqlar aqqında kete. Gülnara Bekirovanıñ qırımtatarlarnıñ sürgünligi aqqındaki cıyıntığı Yılnıñ kitabı 2017 namzetine nail oldı. Cıyıntıqqa sovet üküminiñ devrinde derc etilgen belgisiz neşirler toplanğan. Müellif olarnı Kiyev, Qırım ve Moskva arhivlerinden toplanğan. Qırımtatarlarnıñ ağır taqdiri aqqında yalıñız tarihiy vaqıalar degil de, öz közünen körgen adamlarnıñ hatırlavları da bar. Kitapnıñ tirajı, biñ nuhsa. Sama tema Krıma i krımskoy istorii krımskih tatar. Evelki kibi Ukrainada Qırım ve qırımtatarlarnıñ tarihı marginal mevzu dep sayıla. Buna menim canım ağırta. Bu kitap çıqqandan soñ Qırımnı hatırlağanları da menim içün pek müim. Em de kerçek aytqanda, menim içün bu eñ güzel mukâfat sayıla. İzzet Ablâzovğa bağışlanğan hatıra aqşamı. O, İzzet gruppasınıñ lideri edi. Muzıkantlar qırımtatar etnosı, reggi ve atta afrobitnen bağlay edi. Bugün taqımnıñ icadını ve İzzet Ablâzovnı Qırım evinde hatırladılar. Anda bizim mühbirimiz Ennan Bulatov çalışa, o biznen bağda. Ennan, selâm aleyküm, hatıra aqşamında neler oldı ve kimler kelgen? Hayırlı aqşamlar, Midat bey. Şimdi mında merasim keçe ve aytqanım kibi, şimdi mında yıldızlar, qırımtatar estradasınıñ yıldızları iştirak ete ve ondan da ğayrı qızı da bir-eki söznen hatıra aqşamında paylaştı. Şimdi aynı bu daqqada Elvira Sarıhalil öz icadınen buluna ve Kemanemin Yosmam degen bir türküstürküni icat ete. Sağ oluñız, sağ oluñız Ennan bey. Bu Ennan Bulatov edi, o, Qırım evinde keçken İzet Ablâzovnıñ hatıra aqşamı aqqında aytıp berdi. Bunen men sağlıqlaşam, studiyada Midat Halilov çalışnı, bizni iş künleri seyir etiñiz ve Facebookta UA-Qırım saifesine qoşulıñız ve elbette sağlıqnen qalıñız.